Mi estas Peter Balash, aŭ pli konata kiel Petro en Esperantujo. Mi estas el Slovakio, naskiĝis en tiu ĉi urbo, kie ni havas la oficejon en Partizanske, kaj mi estas 36-jara nun. Mia nomo estas Dorota, mi havas 27 jarojn kaj mi estas paŭlino. Mia nomo estas Mathieu kaj mi estas 25-jara franco. Mi nomiĝas Elena. Mi estas de Rusio. Mi estas Oleg Rohalski, mi estas de Ukraino, de urbo Kievo. Mia nomo estas Robert Nielsen, mi havas 24 jarojn kaj mi venas el Galvio en la okcidento de Irlando. Fakte estis iom hazardo, kiam mi finis la mezlernejon, mi legis en unu libro pri ĝi unuan fojon, kaj tiam mi opiniis tion interesa ideo, sed ne tiom kredis je ĝi, kaj iom post iom simple mi kontaktis esperantistojn kaj legis pli detale la fontojn kaj la movadajn aferojn, kaj opiniis la ideon pli kaj pli interesa. Mi lernis Esperanton dum mia studado. Mi studis ekonomion en Bialistoko kaj tie mi ekvidis en interreta anoncon ke okazos senpaga kurso de Esperanto por loĝantoj de Bialistoko. Mi decidis iri al la kurso, malgraŭ tio ke mi ne havis ideon kiu estas la lingvo, kaj mi eĉ ne googlis ĝin antaŭe. Kaj post du lecionoj mi kaptis ke mi sufiĉe multe komprenas kaj povas jam memdiri, pro tio mi decidis plu lerni ĝin. Do mi komencis interesiĝi pri ĝi antaŭ 9 jaroj. Do entute mi ŝatas lingvojn kaj la ideo ŝajnis al mi bona kaj entute plaĉis al mi la ideo paroli kun homoj el multaj landoj, sed pli malpli mi simple hazarde legis pri tio en la interreto kaj pensis, tio estas bonega, mi volas fari tion. No, fakte miaj gepatroj konatiĝas pro Esperanto, kaj mi preskaŭ kvazaŭ de naskulo, sed miaj gepatroj ne volis instrui min, ĉar pensis ke devas esti mia decido. Do mi decidis sufiĉe longe tempo kaj finfine, post kiam mia fratino subite esperantiĝis, venis al ses kaj revenis de ses kun tiuj multe da emocioj, kaj mi ankaŭ ekzikiĝis kaj decidis, mi ankaŭ ŝatus provi tion, ĉar ŝajnas amuza etoso kaj interesaj homoj. Do, mi vojaĝis multe al multe aliaj landoj, sed mi ofte havas lingvoproblemo. Do mi povas uzi la anglan, mia denaska lingvo, sed kvankam tio estas bonega por mi, ne estas justa por la aliaj homoj, ĉar ili devas labori multege por lerni ĝin, kaj mi faras nenio. Do mi pensas estas pli bone se ni povas renkonti en la mezo. Sed ankaŭ mi estas terura je lingvoj en lernejo, mi tute ne lernis, kaj mi eĉ estas irlandano kiu ne povas paroli irlande. Do kiam mi aŭdis pri Esperanto kaj estas facila kaj justa lingvo, mi pensis, tio estas bonege. Do mi lernis ĝin kaj poste mi renkontis multe de homoj kaj trovis multe de amikojn. Do pro tio mi ŝatas ĝin. Mi okupiĝis fakte komence pri eldona agado, do eldonis librojn kaj organizis aferojn en slovaka movado. Kaj en la jaro 2005 fakte la fondinto aŭ unu el 3 fondintojn de ĉi Håkan Lundberg el Svedio alparolis min aŭ proponis, ĉu mi ne volus post li transpreni la gvidadon aŭ kunordigadon de ĉi. Kaj tiam mi diris ke jes, kial ne, do ĉar la agado de ĉi estis tre interesa por mi kaj mi ŝatis ĉiam organizi aferojn. Kaj tiel fakte ekestis tio, ke mi nun okupiĝas pri tio jam dum fakte pli ol 10 jaroj. Do estis iom spontana afero. Do post kiam mi finis la universitaton, mi ne multe sciis kion mi volos fari, kaj mi hazarde eksciis ke ĉi serĉas volontulojn. Do mi pensis ke tio povas esti interesa, ĉar mi povas uzi labori pri komputiko kaj uzi lingvojn, kaj samtempe malkovri alian landon, kaj mi jam iomete konis la homojn kun kiuj mi laboros. Do ĝuste pro tio, ke mi vere ŝatis vivi en Esperantujo kaj uzi Esperanton, kaj ĉiam paroli kun esperantistoj, ĉar estas vere pli interesaj homoj ol normalaj homoj. Do antaŭ kelkaj monatoj
mi laboras en oficejo en Irlando, kiu estas bonpagita, sed la problemo estas ke la laboro estas tre enua, tre teda. Do mi pensas, mi havas mian tutan vivon por enua laboro en oficejo. Nun mi volas vojaĝi, mi volas vidi aliajn landojn, aliajn kulturojn, uzi aliajn lingvojn. Estas io malsame, ĉar mi estas la kunordiganto kaj de diversaj projektoj kiujn ĝi faras. Do la tagoj ne estas ĉiam la samaj, do multe da tempo kompreneble okupas la reta agado, do sidi ĉe komputilo kaj respondi mesaĝojn, pretigadi aferojn kaj tiel plu, komuniki kun aliaj partneroj de aliaj landoj. Sed mi strebas ankaŭ kunordigi la laboron de aliaj homoj, ĉu de volontuloj kiuj laboras ĉe ni, kaj al kiuj ni dankas pro ilia helpemo, ĉu ankaŭ laboro de aliaj laboristoj, kiuj kelkaj laboras rekte ĉi tie kun ni, aŭ kelkaj en aliaj urboj. Tre varia kaj ne monotona laboro. Normale mi okupiĝas kaj pri administrado de eŭropuniaj projektoj, kiujn ni havas, kaj pri organizado de ĉiare estas uko, antaŭ estis 6 kaj estos ankaŭ kaest, kaj ankaŭ pri administrado de dokumentoj financaj de ĉi. Do miaj du ĉefaj taskoj estas prizorgado de retejoj kaj foje tradukado. Do kelkaj el niaj projektoj temas pri Esperanto, kelkaj tute ne. Do ekzemple mi programis retejon en Esperanto pri ŝercoj aŭ pri receptoj, sed mi ankaŭ tradukis diversajn retejojn al la franca, kaj nun ni organizas la venontan Universalan Kongreson de Esperanto, kaj kadre de tio mi faris sufiĉe multe da tradukoj. Programas interret-projektojn kaj aldonas artikolojn al Vikipedio. Ĉiutage mi kompreneble desegnas, ĉar mia fako estas desegnado. Kaj mi desegnas diversaj esperantaĵoj, kiel tiuj, kaj iuj kovriloj por libroj, kaj mi kreis emblemon por sekva uko, kiu estas en Nitra, kaj kompreneble veno al uko. Kaj ĉefe mi okupiĝas verŝajne pri diversaj reklamaĵoj por uko, jen bulteno, poŝtkartoj kaj multe da aliaj aferoj. Kaj ĉefa mia temo de volontulado estas Vikipedio, kaj kiam mi unuas desegni, mi skribas aŭ tradukas por Vikipedio. Mi ofte tradukas al la angla kaj mi provlegas anglajn dokumentojn, kaj mi ankaŭ kreas filmetojn kaj subtekstigi videon en la Esperanto. Pli malpli lastaj 10 jaroj ĝi verŝajne estas unu el miaj ĉefaj lingvoj, eblas diri ke foje mi parolas ĝin multe pli ol mian nacian lingvon, ĉar ni en la oficejo fakte uzas ĝin ĉiutage kiel nian laborlingvon, krome mi uzas ĝin ankaŭ nun kun mia koramikino kaj fianĉino. Do Esperanton mi uzas nun ĉefe por labori, do estas mia ĉiutaga lingvo de mateno ĝis mateno, ĉar mi uzas ĝin kaj por labori, kaj private, kaj kun amikoj. Do vere ĝi estas kiel 90% de uzado de iu ajn lingvo estas Esperanto por mi. Do komence mi uzis ĝin nur en interreto kaj poste komencis iri al diversaj renkontiĝoj, sed nun fakte ĝi estas mia kutima ĉiutaga lingvo, do mi uzas ĝin en laboro, kaj por mi estas same normale paroli Esperante kiel paroli france. Do ekzemple mi uzas ĝin por ĉio ajn, por rakonti ŝercojn, por plendi ke iu ne lavis la manĝilaron kaj tiel plu. Do mi uzas Esperanton antaŭe ĉefe por paroli kun aliaj esperantistoj, kun amikoj. Nun mi uzas Esperanton ankaŭ por labori kaj komuniki kun laborceloj aŭ simple paroli. Por ĉion estas ĉeflingvo. Mi uzas Esperanton por legi librojn, aŭskulti muzikon, renkonti homoj el multaj landoj, vidi novajn lokojn, kaj mi eĉ blogis Esperante.
Do mi ŝatas ke ĝi estas sufiĉe varia kaj ne enua, ĉar de antaŭa laboro mi foriris ĝuste pro tio, ke mi volis fari ion pli kreeman. La interesa fakto estas, ke ni simple povas krei ion, kio ne ekzistas, aŭ simple esti ĉe iu projekto, kiun ni povas starigi kaj realigi, kaj vidi poste efikojn aŭ uzadon de tiuj projektoj. Do estas bela ekzemplo estas Lernunet aŭ Slovake EU aŭ aliaj niaj lingvoprojektoj, kie vi poste renkontas homojn, kiuj uzas ilin kaj profitas de tiu laboro, kiun vi kreis aŭ helpis, ke ĝi aperu. Kion mi malŝatas, eble tion, ke mi simple ne tiom facile kapablas foriri de la laboro kaj laboras eble iom pli ol mi devus aŭ fakte devintus. Se tio estas eble iu tiu imposto malantaŭ tio, ke se via laboro iĝas via hobio, vi malfacile poste kapablas foriri de la laboro, ĉar simple ĝi tamen tenas vin kaj ĝi do estas agrabla afero, kaj poste vi fakte ne sentas, ke vi estas en la laborejo kaj foriras je la naŭa vespere aŭ simile. Do entute mi ŝatas, ke mi povas fari laboron, kiu interesas min, kaj ankaŭ la vivo ĉi tie estas sufiĉe trankvila. Ekzemple mi loĝas 5 minuton piede de la oficejo, kaj la pariza metro tute ne mankas al mi. Sed la urbo estas eble iomete tro trankvila, kaj foje ne estas tiom multe da aferoj por fari ĉi tie. Plej ŝatanta por mi estas tio, ke mi povas memrealiĝis, lerni iun novan. Kaj mi sentas, ke dum volontulado mi plibonigas ĉiutage. Unua, kion mi ŝatas certe, estas Esperanto vivo kaj uzado de Esperanto kaj laboro por vere interesa projekto, ne iu stultreklamo aŭ kiel en normala vivo. Do mi vere kredas, ke tio estas sufiĉe valora laboro, kaj kion mi ege ŝatas estas lando, kaj ĝi nekredeble bela, havas nekredeble bongustan manĝaĵon, kaj Mi ŝatas, ke en nia oficejo estas 7 homoj el 7 apartaj landoj, kaj ni povas paroli komune kaj facile. Mi ankaŭ ŝatas, ke ĉio en la vendejo estas tre malmultekoste. La nur problemo mi havas estas, ke mi ne povas kompreni la lokan lingvon, la slovakan. Laŭ mi tio estas tre malfacile. Estas multaj aferoj, kiujn mi spertis, kaj interesajn, kaj amuzajn, kaj neamuzajn rilatajn al Esperanto, ĉar simple ĝi iĝis vere unu el plej gravaj miaj lingvoj. Eblus verŝajne eĉ verki libron pri tio, do estas Ni havis ĉi tie volontulon de Svedio, kaj li, do unufoje, uzante ankaŭ iom da naciaj vortoj, diris, ke ni faru fika paŭzon. Do ni komence ne sciis pri kio povas temi, ĉar neniu intencis fiki en oficejo. Kaj do simple fika en la sveda signifas kiel dua matenmanĝo, simple io manĝeto inter matenmanĝo kaj tagmanĝo. Kaj tiu ideo tamen tiom ekplaĉis al ni, ke ni ofte havas en oficejo fika paŭzojn. Do jes, danke al Esperanto sufiĉe multe da interesaj aferoj okazis al mi. Ekzemple mi lernis la slovakan kaj la rusan, kaj sen Esperanto mi tre verŝajne neniam parolus tiun lingvon. Mi ankaŭ multe vojaĝis, ĉefe en meza kaj orienta Eŭropo, kaj okazis diversaj aventuroj. Do ekzemple mi drinkis tro multe da vodko en Rusio, mi dormis en okupita domo en Strasburgo, mi pasigis duonon de nokto ekstere vintre en Pollando. Mi ankaŭ vidis la iaman prezidanton de Pollando, Lech Wałęsa. Yes, mia amikoj pensis, ke Esperanto estas tre interesa kaj tre stranga, eĉ mia plej bona amiko pensis, ke Esperanto estas io sekto, aŭ mia alia amikoj ne povas kompreni kial mi ne uzas la angla en mia laboro. Laŭ ili uzi iu alia lingvo estas tute nepensebla. Kaj ĝi estas tre amuza. La pasinta jaro mi iris al Esperanto-renkontiĝo en iu urbo en Hungario apud la landlimo kun Aŭstrio.
Kai unu nokto ni kunportis nian kapkusenojn kai ni tukojn kai ni iris ekster la urbo por rigardi la stelojn. Tio estis bona, tio estis bela, sed kiam ni revenis, la policistoj haltigis nin, ĉar ili vidis tiun grandan grupon venante el la landlimo, parolante io nekonata lingvo, kunportante litukojn kaj kapkusenojn, kaj ili pensis ke ni estis rifuĝiantojn. Do ili haltigis nin kaj demandis nian pasporton, kiun ni ne havis. Do estis granda problemo, sed finfine ni povas trovi hungarojn kiu povas klarigi kiu ni estas, do ni ne iris al prizono.